Samuel nihna bung 2. Juda kumpipa a David bawl ahi. Huan hichi ahong hi a, huai nungin David in, Juda gama khua khat peuh ah ka hoh tou diam, chiin Toupa a dong hi. Toupan a kiangah, Hoh tou in, a chi hi. David in, Koi ah ahia ka hoh tou ding? a chi a. Aman, Hebron ah, a chi hi. Huchiin David a zi nihte, Jezreel mi Ahinoam leh Karmel mi Nabal zi Abigail toh huaiah a hoh tou uhi. David in a kianga om mi tengteng a pi tou a, michih a inkuante chiat uh toh Hebron khuate ah teng ta uhi. Juda gama mite a hong hoh ua, huaiah Juda inkote tungah kumpipa dingin David thau a nilh uhi. Huchiin Saul vui mite Jabes Gilead mite ahi uh, chiin David a hilh uhi. Jabes Gilead mite kiangah David in mite a sawla, a kiang uah, Na pu uh Saul na hehpih dan uh hihlang a, na vui ziak un Toupan hon vualzawl hen. Tuin Toupan na tung uah zahngaihna leh thutak langsak henla, hiai thil na hih ziak un ken leng na chit man uh ka hon thuk ding. Huaiziakin tuin na khutte uh hong hat henla, hangsan takin om un, na pu uh Saul a sita hi. Juda inkote a tung uah kumpipa dingin thau a hon nilh khinta uhi, chiin a gensak hi. Israel kumpipa a Isboset bawl ahi. Himahleh Ner tapa Abner, Saul sepaihte heutu in Mahanaim ah Saul tapa Isboset a paipih hi. Gilead, Asur, Jezreel, Ephraim leh Israel tengteng tunga kumpiin a bawl ta hi. Saul tapa Isboset in Israel tunga vaihawm a patin kum 40 a upa ahi a, kum 2 sung vai a hawm hi. Himahleh Juda miten David a zui uh. David in Hebron ah Juda chite tungah kum 7 leh kha 6 vai a hawm hi. Israel leh Juda kidouna. Ner tapa Abner leh Saul tapa Isboset sikha Mahanaim apan a pawtkhia ua, Gibeon ah a pai uhi. Zeruia tapa Joab leh David sikhate a paikhia ua, Gibeon dil ah a kituak uhi. Pawlkhat dilgal khat lamah a tu a, pawlkhat pen dilgal langkhat ah a tu hi. Abner in Joab kiangah, Tangval hong kuan uhenla, i ma uah hong kisual uhen, a chi hi. Joab in, Hong kuan le uh a ke, a chi hi. Huchiin a kuan ua, a zah chiang sepin a galkah phei uhi. Benjamin chi Saul tapa Isboset lama pang 12, David sikha 12 ahi uh. A langte uh lu chiat ah a kiman tuah ua, amau tumte chiat namsauin a nak ah a kidawt ua, a puk khawm vek uhi. Huaiziakin huai mun Helkat Hazurim a chi ua, huai Gibeon a om ahi. Huai ni a a kisual uh a thupi mahmah a, David sikhate ma ah Abner leh Israel mite zohin a om uhi. Huai mun ah Zeruia tapate thum, Joab, Abisai leh Asahel a om uhi. Asahel zukpi banga ngalhat ahi. Asahel in Abner a delh a, Abner a delh taklam hiam, veilam hiam a, a pialsan hetlouhin a delh vengveng hi. Abner a lehngat a, Nang na hi maw, Asahel? a chi hi. Aman a dawng a, Ka hi, a chi hi. Abner in a kiangah, Na taklam hiam, na veilam hiam a pialkhia inla, tangval khat man inla, galvan laksak in, a chi hi. Himahleh Asahel in amah a delh a pialsan nuam tuan kei hi. Abner in Asahel kiangah, Hon pialsan in, bangziaka leia hon sat puk ding na hia? Na unaupa Joab mel ka mu ngam dia hia? a chi nawn hi. Himahleh a pial nuam kei tuan kei. Huaiziakin Abner in a teipi tolam in a nak uh ngana nuai tak a sun a, a tunglamah teipi a paisuak a, huai mun ah a pukin sita hi. Huan hichi ahong hi a, Asahel a puk a, a sihna muna hong paite teng huai mun ah a khawl zel uhi. Himahleh Joab leh Abisai in Abner a delh riai ua, Gibeon gamdai lam ah Giah chin a amah mual a tun un ni a tum ta hi. Benjamin suante Abner kiang ah a kikaikhawm ua, pawl khat in a kibawl ua, mualvum ah a va ding ta uh. Abner in Joab a sam a, Namsau in hon ne gai den ding hia? A tawp lam in hon kha mahmah ding chih ka thei kei maw? Bangtan ahia a unaute uh delh tawpsan a kik nawn dia mipite hilh lou a na om ding? a chi hi. Joab in, Pathian hin a hin bang in ka gen ahi, bangmah gen lou in le, lou hi lechin, zingchiang apan mite paimang khin ta ding ua, a unaute uh delh lou ding hi ve un, a chi hi. Joab in pengkul a mut a, mite a ding depdup uh. Israel mite a delh ta kei ua, kuamah a sual nawn ta kei uhi. Abner leh a mite zankhua in phaizang tawnsuak in a pai in Jordan a kan ua, Bitron a kantan ua, Mahanaim a tung uhi. Joab bel Abner delh a kik nawn ta a, mipi tengteng a kaihkhawm vek leh David sikhate 19 leh Asahel a kim ta kei uhi. Himahleh David a sikhate'n Benjamin mite leh Abner mite 360 a that uhi. Asahel luang a la ua, Bethlehem ah a pa han ah a vui uh. Joab leh a mite zankhua in a pai ua, khovak in Hebron a tung uhi.